Anŭn mông anai mơi bơni kơ abih bang met wa, ană tring plơi pla, Jrai News, brơi mơthưr kơ ană ƀôn sang ta. Dua ayŏng adơi kơmơi anai lĕ kiăng tơklaih tơlơi, tơklaih čun anai. Yuan yua bình luận. Bình luận. Kơ tơlơi, yua hơget kơnuk kơna Yuan ñu găn hĭ lăm lơ 17 hlâo adih, lơ 17 anŭn, blan 6 anŭn ƀu brơi ôh kơ tơlơi arăng trŭn nao. Arăng trŭn anŭn, hlâo adih anŭn wơ̆t Vatican mơ̆n. Trŭn anŭn nao kơ tơlơi, anŭn kiăng nao tham gia kơ tơlơi tự do tôn giáo anŭn mă, mă ñu mă Y Krĕč anŭn. Samơ̆ tŏ mơ̆ng anŭn lĕ truh lơ 11. Ta ƀuh anŭn blan 6, hmâo tơlơi truh yơh. Yuan hmâo thông tin báo chí arăng lu nao ta trŭn pơ Hà Nội, ta ƀiă kiăng trŭn ñu lĕ dah gih trŭn. Mơi ƀu brơi kơ tơbŭ ôh, dah gih trŭn anŭn lĕ kơ ih gih trŭn ƀu hmâo mơnuih dah kơ tơlơi truh. Ƀu hmâo, mơi ƀu trách nhiệm ôh. Tơlơi mạng sống ih yua dah ƀơi Tây Nguyên ñu hmâo ñu yap yôm nông. Anŭn ñu lĕ. Anŭn ñu ƀing arăng ƀu hmâo trŭn ôh či. Yua anŭn yua ñu kâo kiăng mơdah hăng tơlơi ruă ruê yua dah ƀu djơ̆ ƀiă mơnuih ôh thâo kơ tơlơi anai. Trang mạng xã hội anai arăng djăp anih. Kơ tơlơi ƀing arăng kiăng Mi lĕ kiăng trŭn nao. Mơ̆ng trŭn anai lĕ ƀing pô tổ chức nhân quyền laih dơ̆ng ƀing tơpul mă bruă, sơkai pô kơmpiu. Pô kơmpiu ih thâo laih, mă bruă hăng tơlơi pơgang kơ tơlơi đaŏ. Laih hăng tơlơi geh gal kơ ană mơnuih. Sơkai Alison anŭn lĕ ñu brŏk đĭ 2022. Ñu đĭ bruă mơ̆ng Hội Nhà Trắng. Mă bruă kơ tơlơi vấn đề kơ nhân quyền anai. Ñu thay thế kơ Bộ Quốc phòng Tư pháp của Hoa Kỳ. Yua anŭn ta ƀuh ră anai hiư̆m pă tui ih lăng, dah arăng trŭn ră anai hiư̆m pă tơlơi kơnuk kơna Yuan ñu rŭng mơ̆. Ƀôdah hiư̆m ñu ứng xử, ƀôdah đối xử như người lạ, ƀôdah người dân ƀôn sang kơ tơlơi thông tin anai. Snei wa ñu. Drei ƀuh yơh, kơnuk kơna Yuan klin anai. Dơ̆ng mơ̆ng phŭn hlŏng kơ ñu pia dơ̆ng mơ̆ng akŏ hlŏng kơ tluôn ñu. Drei ƀuh yơh, klă yơh, sĭt yơh, drei thâo. Mơ̆ mơ̆ mơdê ôh, ngày 17 mơdê hă, là 17 tháng 6 hă? 17 tháng 6, 17 tháng 6. Ih ƀuh yơh. 204 snăn mơ̆ng drei anai mơsĕ. Ƀiădah với điều kiện ñu tui mơ̆ hă ñu pia, ñu ngăn cản arăng. Ñu kơ̆ng, ñu khă arăng. Về áp lực arăng laih anŭn dŏ ñu pia, dŏ quốc tế. Ñu ƀu dưi ôh. Mơsĕ snăn. Anŭn lĕ ñu pia arăng dŏ đề nghị ñu hŏng tơlơi jăk, hŏng tơlơi siam, hŏng tơlơi nang, yơh mơ̆. Brơi mơ̆ nao trŭn. Ñu laĭ si ngă. Dŏ rŭng răng ñu laĭ anai. Tơdah ih trŭn, ya tơlơi truh kơ ih mơi mơ̆ chịu trách nhiệm mơ̆ ñu juă rơgơ̆. Sĕ ih laĭ, tŭm tuh nhà báo wa ñu. 700. 700 nhà báo. Ya ngă arăng kiăng trŭn, arăng trŭn anŭn lĕ, jing arăng nao dlăng, nao tuh phao yơh, nao ai ñu anai. Rusa. Ƀu Vatican lĕ, arăng nao dlăng tơlơi ñu mă Y Krĕč. Tơlơi đaŏ anŭn. Ih ƀuh yơh, tơlơi đaŏ. Anŭn dua mta anai. Ti anăp anai arăng lŏ nao, ih nơ̆ng ruai. Mơsĕ si dŏ anai. Ngày 20. Ngày 20 gih kơdih anai đôč. Dŏ tŭm hrơi anai ngày 19 lĕ anai. 19 lĕ gih kơdih. Ih ƀuh yơh. Snăn čih tơlơi anŭn Yuan laĭ bó tay. Ñu srăng chấp nhận arăng nao trŭn. Yua ya ngă, tuh lăm tuh, mčah lăm mčah, djai lĕ djai lĕ yơh. Ih kăn lŏ brơi lĕ cộng đồng quốc tế, si srăng jing ih. Ih ƀuh yơh. Dŏ anŭn ñu mơ̆ dưi ôh. Snăn drei ƀuh kơ tơlơi Yuan klin. Dah drei anŭn tui ñu. Bi hŏng cộng đồng quốc tế, ñu mơ̆ srăng tui gang, tui gah ôh. Ya ngă drei ƀuh lu laih. Djŏp ala boh čar anai yơh. Ti anôk čar, ti anôk wa drei ƀuh. Mơsĕ si Liên bang Nam Tư anai. Laih Kosovo anai, laih Đông Timor anai yơh. Đông Timor. Anôk arăng trŭn, lĕ arăng trŭn yơh. Arăng trŭn anai ñu pia về mặt dân sự dŏ ƀôn sang kơ đôč dưi. Ñu kăm khă. Còn đối với Hội đồng Bảo an Liên Hiệp Quốc arăng srăng nao. Ñu mơ̆ dưi ôh. Ñu mơ̆ dưi khă. Ya ngă. Ti ih kâo drei thâo anŭn yơh. Tơl tuh mčah djai mơnuih. Ñu ngă. Ñu bi mdjai ñu mơnah drei. Ñu mčĭ đĭ anai tơlơi anŭn. Ƀuh yơh. Hlăm anŭn tui si kuôn đăng video anŭn lĕ. Drei ƀuh 40 čô ƀiă. 40 čô đôč. 40 čô. Ƀiădah ñu mă ih ƀeh kơ anŭn 80 čô, 90 čô. 100 čô dơ̆ng mơ̆. Djŏ mơ̆, ƀu djŏ. Laih anŭn drei ƀuh. Jih jang tơlơi ngă anŭn, si ngă. Dŏ Nguyễn Văn Đài kơ, đến nỗi kênh kơ ñu hlŏng čăm hĭ mơ̆. Čăm mơ̆. Hlŏng suă hĭ mơ̆, ih ƀuh yơh. Snăn jih jang tơlơi anŭn. Yuan laĭ vô nhân đạo. Vô nhân đạo. Tơlơi ñu ngă. Ih ƀuh yơh. Ñu mơ̆ hmâo lŏ tính anak mơnuih ôh. Anŭn yơh. Tính súc vật yơh Yuan klin. Snăn jih jang tơlơi ñu ngă anŭn. Ñu mơ̆ dưi kơ̆ng, ñu mơ̆ dưi khă, ñu mơ̆ dưi kăm ôh arăng nao trŭn. Hrơi 20 anai yơh mơ̆. Wa ñu. Yua ñu ngă. Bil čil mơ̆ng anŭn yơh. Tơdah ñu lŏ kăm dơ̆ng, dơ̆ng lŏ kơ̆ng dơ̆ng, lŏ khă dơ̆ng, arăng srăng yua ñu pia áp lực yơh, vũ lực yơh, biện pháp, biện pháp vũ lực yơh, biện pháp. Lơ rĕ kơ ñu. Yua ñu ngă, mơnuih ñu bi mdjiê jih leh. Bi mdjiê mơnuih leh, ka lač ôh mơnuih wa ñu. Ôn nô asâo. Tơdah ih čang mă ƀơ̆ng ñu lĕ, ih nao sang čư̆ ih blơi. Tơdah ih čang mă ñu lĕ, ih mơ̆ pô ñu. Ih brơi mă pô ñu brơi. Anai đơ mơnuih ƀa jai. Tui hluai ñu kiăng ƀiă lĕ ñu. Ih ƀuh yơh. Mơnuih anai lĕ. Ih hlâo kơ ñu nao lĕ cuốn băng video hẳn hoi leh. Hmâo čih leh. Yang ngă ñu ngă cuốn băng hẳn hoi. Ñu mdah ƀô̆, ñu mdah ală ñu, mdah tơlơi ñu čang. Ñu dŏ răng kơ tơlơi kơnuk kơna Yuăn klin lač pirat. Ih ƀuh yơh. Anŭn yơh. Ih thâo klă yơh. Ñu đề phòng hlâo leh. Si ñu blŭ. Ih thâo yơh. Ñu lač. Pô pơtô, khua pô pơtô, kâo dih ih pioh mông kơ hmei. Yơh ih wa ñu. Yơh leh. Leh anŭn ala čar rơngiao, ala čar rŏng lŏn. Cộng đồng quốc tế. Hmei mơ̆ lŏ dưi chịu ôh kơ tơlơi Yuăn klin kơtư̆ juă hmei. Yơh leh. Ngă čăt ƀai plah mă lŏn ala djuh hmei bi mdjiê hmei sui leh. Anai hmei nao yơh. Hmei Yuăn lĕ hmei chấp nhận đau thương hy sinh yơh hmei nao yơh. Ih kơ̆m dlăng hmei đa, ơ čar rơngiao, ơ čar rơngiao. Ih hmư̆ pô blŭ ñu. Hmư̆ leh. Jih jang tơlơi anŭn arăng căn cứ chỗ đó. Không phải là khủng bố, ih ƀuh yơh. Snăn bi Yuăn lĕ ñu čang bi mdjiê đe msĕ si hrơi anai anŭn. Anŭn yơh. Arăng čang nao anŏ anŭn truh kơ 700 čô, anai yơh, tui si drơi thâo. Ƀiădah si ngă ñu lĕ mơ̆ tui ôh. Dŏ hlơr, đang nóng, ñu ih ƀuh yơh. Yua ñu dŏ mă mơnuih, ñu dŏ mdjiê mơnuih. Ngày 11 ñu brung. Ngày 17 đang trŭn dơ̆ng gơ̆p tăm. Săm kăn brơi lăm mơ̆. Ih ƀuh yơh. Ih ƀuh yơh. Chưa đầy một tuần ih ƀuh yơh. Ƀiădah ñu mơ̆ brơi ôh. Jih dŏ ñu mơ̆ brơi anŭn anăp anai arăng lŏ dơ̆ng mă si ngă ñu. Arăng truh yơh. Leh si tơlơi anŭn arăng srăng thâo yơh. Leh si arăng srăng phán quyết kơ ñu, ñu kơ̆m dlăng ih dai anŭn ƀuh yơh. Anŭn yơh ngă mông kơ Yuăn klin jih leh. Mông kơ Yuăn klin jih leh. Snăn găp anai jih pô lah, jih jang tơlơi anŭn. Anăp anai hrơi 20 anai arăng nao, drơi kơ̆m dlăng jih jang. Si ñu srăng lŏ blŭ arăng. Ñu dưi kăm, ñu dưi gang, ñu dưi gă mă hĕ. Hmâo dah ñu bi mdjiê anŭn drơi snăn, lač anŭn drơi pirat, mơ̆ hmâo ôh. Không bao giờ. Không có đâu. Yuăn lĕ xin lỗi ih Việt Nam, msĕ snăn. Snăn wa ñu. Yua anŭn ta ƀuh ta đối chiếu hăng tơlơi ñu găn, lĕ ñu găn hlâo kơ tui hrơi tơm brơi, ta hmâo hiăp leh. Kơ tơlơi ñu pia kơ ling kơhan. Yơh leh. Rơdêh mơai tăm rơdêh. Ană plơi ƀôn sang plơi lan ƀu hmâo pĭt ôh. Ngă ŭk ŭk tăm ñu ƀing ană ƀôn sang tơ mơnuih ƀôn sang 4 mông mlam. 4 mông giăm sơdah lah. Ană ƀôn sang nao plơi sĭ mơnia djam, ƀôdah nao plơi mơnơ̆ng. Plơi lan anŭn rơdêh anŭn bă lan tăm ñu. Ƀu hmâo mơnuih khĭn rông rê rê ôh. Rơdêh anŭn ti anŏ ñu rui nao. Ñu rui nao thâo ƀơi lan anŭn rui lu ƀơi kring, ñu yua Ia Li. Ƀơi plơi Tuč anŭn. Plơi Tuč anŭn tức là plơi Tuč anŭn khu ñu hmâo rơ̆ng rŏp lu. Leh dơ̆ng truh pơ anih kring plơi Wai. Leh dơ̆ng truh ia plơi Manh Mong anŭn, Kiơ Hơdrung anŭn. Kiơ Hơdrung anŭn. Lu mơ̆n truh mơ̆n anŭn. Tui dơ̆ng đa, kâo hmư̆ dơ̆ng lĕ, tui găp đa mơ̆ mơ̆ng Krông Pa dih. Truh pơ dih yơh. Mơai tăm rơdêh ƀing ñu čơ ling kơhan. Ling kơhan anŭn ƀu djơ̆ mơnuih mơ̆ng, ñu yua mơ̆ng Tây Nguyên ôh. Nguyên ôh. Ƀu djơ̆ mơ̆ng Tây Nguyên ôh. Ƀu lă mơdê mơdê thâo ñu. Sĭt nik ñu mă anŭn, ai ñu mơ̆ng biên giới dih yơh ñu mă. Mơ̆ng miền Bắc dih yơh. Tấn công pơ anih Tây Nguyên. Yua anŭn ñu thâo kơ tơlơi anai. Yua kơ ñu găn, ñu thâo kơ lăm lơ 20 kơ dih anai. Ñu pă tơlơi diễn biến sĭt ôh. Yua anŭn ta ƀuh ñu kiăng găn lĕ hlâo. Săm tơlơi ñu ngă anŭn vô ích đôč. Ngă prăk đôč. Ƀu hmâo quyền lợi kơ ñu pô ôh. Ñu kăn dưi gang arăng lĕ mơ̆. Kăn dưi gang lĕ mơ̆. Anŭn ñu pơmĭn ană ƀôn sang ta rŭng, ană ƀôn sang ta hmâo rŭng. Ƀu hmâo ngă kơ ñu ôh. Yuăn pia hai bàn tay trắng đôč yơh. Tơlơi anai lĕ ñu rơgăn djă anŭn kê djă anŭn klŏ. Ană ƀôn sang kơ̆m ngă. Dŏ ngă. Ƀu hmâo ngă kơ ñu ôh. Ñu nao wê, nao wê, nao ñu, hlơi ñu kiăng čăm. Tơlơi anai ñu yua dân đe. Săm dân đe ñu ƀu găn tơlơi phiăn ôh. Luč prăk yơh. Luč prăk. Ih thâo mơ̆ lăm sa čô mơnuih mă bruă hơnai tơm. Mơ̆ng anŭn tơm rơbâo kơ mơnuih. Ñu truh pơ anih Tây Nguyên. Ka ƀu tĭng ôh tơlơi sang yâo ñu đe. Ka ƀu tĭng tơlơi bruă kơ khĭ nao tơlơi tuh prăk kơ ană ƀôn sang. Hăng tơ ñu găn plơi dih plơi anai. Anai yơh. Ñu wê hă pô plơi tơ tơm pluh čô mơnuih ñu wê. Prăk sum mơ̆n. Ít nhất ñu lăm một ngày ñu lăm hàng trăm triệu. Một tơlơi một làng. Ñu tĭng Tây Nguyên tơm nghìn. Chục làng anai yơh. Tơ anŭn ta ƀuh yơh đe. Msĕ snăn, ih deh ñu một cái đoàn dài. Đoàn dài, tăm yơh. Yua lŏ ƀiă hăng mơnuih deh. Wăt Thậm chí kơnong ñu đôč, kơnong ta anai yơh. Hao toàn ling khan ñu. Mơ̆ lŏ ƀiă yơh ñu tŭ. Sa boh teh lu, lu ƀiă, ƀiă ñu lĕ 100 čô lah. 100 čô. Ih ƀuh yơh. Rup kâo brơi lĕ ƀiă yơh. Kâo ƀuh lĕ. Či jang klei anŭn drơi ƀuh si ngă hơdră Yuan klin anai ih ƀuh yơh. Ñu dŏ bi mĭn ƀuôn sang drơi, amra kơgŭ kơdơ̆ng anăp blah ñu, mơ̆ mơ̆. Không có chuyện đó. Ih ƀuh yơh. Yang ngă. Ñu dŏ răng kơ arăng hrĕ anai. Leh si kơ amư̆ ñu si hơdră ñu. Ih ƀuh yơh, arăng srăng đối phó ñu. Ñu ƀuh dŏ anŭn. Msĕ snăn. Ƀiădah jih jang dŏ anŭn với điều kiện. Msĕ kâo lač mông kơ ñu jih leh wa ñu. 50 năm, ƀiădah anai 48 năm leh. 48 năm leh. Aduôn ai ñu Nga đa 45 năm. Nga sụp đổ rồi, đổ kinh đổ cang. Si ngă Nga sụp đổ. Nạn đói khủng hoảng tăm yơh. Tiếp khách Romania, Bulgaria, Ba Lan. Ih pă srăng ưn tăm yơh kơnuk kơna klin rông ba. Drơi ƀuh msĕ si djuai ana đa anai. Năm 90, 91 yơh dŏ hmâo ƀuh yơh. Lŏn dliê phă bi rai jih tăm yơh. Pla mơdê mơdê mơjing, pla tơr tơr mơđĭ, pla ƀai ƀai mơčăt. Phăn anai gơ̆ mơ̆ hmâo. Ia tuh mơ̆ hmâo. Djŏp dŏ tŭ tơnap. Snăn mơ̆ čar Nga. Nạn đói khủng hoảng. Leh khủng hoảng si ngă. Anh nao ba braih. Mi nao ba ƀuăt. Prăng nao ba teh đĭ. Djŏp pô djŏp 17 nước tư bản nao tŭ vốn. Lač kơ ñu. Hồi đó Tổng thống dŏ Gorbachev. Tổng bí thư Gorbachev, Đảng Cộng sản Liên Xô. Ih lui mơi. Ih deh đĭ sa čô pă boh. Mơi yua prăk đô la ƀuăt hai ƀơ̆ng. Djŏ sa ih anai ôh ƀun plei. Lenin, ih anai Lenin. Lỗi thời leh. Lenin nghèo lắm. Hlơi anŭn. Leh hlơi si ngă tư bản chủ nghĩa ñu pia ƀuh yơh. Ñu nao đa đảng yơh. Ñu bi mă yơh. Vùng anai mơ̆ng anai, vùng anai mơ̆ng anai, bi mơnah yơh, pung păng, pung păng, hlŏng kơ hrơi mlam anai, hlŏng kơ Ukraine anai ƀuh yơh. Msĕ snăn. Yuan anai snăn mơ̆. Anak ñu anai, čô Nga yơh anai, čô Trung Quốc yơh anai. Ñu đã 48 năm. Yuan lač may kơ ñu lắm, wăt Trung Quốc. Ih ƀuh yơh. Ƀiădah Trung Quốc ñu čang đánh Hồng Kông ñu ka dưi ôh, Đài Loan. Ñu đánh Hồng Kông lĕ ñu sụp ngay tăm yơh. Kinh tế ñu Mi ngă kơ ñu. Anŭn ñu mơ̆ čŏng ôh. Anŭn anai hrơi anai, Yuan klin anai 48 năm rồi. Ñu srăng glưh, kâo lač leh. Arăng kă hơnăk ñu dih. Yua ngă. Tơdah ñu brơi nao dlăng, arăng nao duah dôk mơtuh anŭn, ñu ăt glưh mơ̆. Tơdah ñu mơ̆ brơi ôh lĕ, ñu glưh ưm hĭn. Arăng mơ̆ gưt kơ ñu, ñu pia vũ lực yơh. Yua ngă ñu mơnah ñu mdjiê leh. Arăng ƀuh rõ ràng leh, cuốn băng video hmâo leh. Ih ƀuh yơh. Jih jang leh anŭn. Ih đei gah tui. Si ngă. Ih dôk tơtač, ih dôk ti ngao hă, ih mŭt hlăm čuê ăt gung čăm mơ̆. Ih nao djŏ hrôk ñu iâu, ih dôk djŏ sui. Ih kơma hlăm čuê ăt gung čăm mơ̆, snăn Yuan anai. Ih dôk lĕ, ăt ih djai mơ̆, ih nao lĕ, ăt ih djai mơ̆. Yua ngă mông kơ ih jih leh. Ih lăng arăng dôk dăp hơdră kơ ih Yuan klin, ih ƀuh yơh, wa ñu. 2001, arăng brơi ôn hòa, blŭ hrăm mơ̆ klei jăk. Sĕ lĕ krư̆ lĕ snŭk snăk mă krư̆ lĕ 8 thŭn, 10 thŭn, djai mơ̆ sang war đa anŭn nah. Ih ƀuh yơh, mă kơnap kơ 14 thŭn, 2001. Lŏ 2002 lĕ ih nguñ kơnul kơ 18 thŭn. Mă hăn kơ. Ih ƀuh yơh, wĭt anai hlŏng djai mơ̆. Ih kur dơ̆ng 17 thŭn. Ih kur ƀuôn dap 17 thŭn. Anŭn ñu pia ôn hòa, yang ih hô anŭn. Hrơi anai mơ̆ lŏ mă ôn hòa, klăm er mlam năm nah, tăm yơh. Sdăk sdai rah, ih ƀuh yơh. Anŭn anai arăng dơ̆ng nao trŭn yơh. Jih jang klei anŭn hmei tôm lač yơh wa ñu. Mlan 6, mlan 7 arăng kra, brơi ti găp lăng. Ƀuh yơh. Snăn jih jang klei anŭn. Ñu amâo mâo dưi đač ôh. Ñu pia không thoát khỏi được tầm tay. Dŏ klei jhat ƀai ñu. Dŏ Liên Hiệp Quốc amra wĭt lač kơ kơnuk kơna Yuan klin Việt Nam. Brơi găp lăng găp nik pulăng, sĕ snăn wa. Yua anŭn ayŏng adơi ah, mông anai ih hmư̆ leh dua ayŏng adơi kơmơi ră ruai msĕ anŭn. Tơdah ih lăng lĕ video kơmơi mơdah mơ̆ng hlâo ih ƀuh pơñen kơ tơlơi truh leh ƀôdah ka truh ôh. Mă mơ̆ng blan hlâo dih mơi lĕ hlâo mơ̆ng blan 4 leh ta lĕ ih. Tuyên bố hlâo leh. Blan 6, blan 7 anai hlâo dih hmâo tơlơi rŭng. Ñu pă. Blan 6 blip truh anai. Blan 7 krăp ur krao. Pă pă čră DC. Hmâo dua kơtrĕč. Yua anŭn abih bang bruă tơdah ta lĕ, tơ anai lĕ. Sĭt nik arăng lĕ kơmơi yơh. Trŭn samơ̆ abih bang. Thậm chí ayŏng adơi ta pô ñu hil mơ̆ kơmơi. Yua ta ih hiam čur, yua ta ih hiam gŏ, anai yơh ñu lĕ. Samơ̆ mơi mơ̆ng gŏ mơi pă. Abih bang bruă mơi mă bruă mơdah hăng tơlơi pơhing thưr. Pơhing. Yua tơlơi pơhing lĕ, gah Dak Lak hmâo mơ̆, gah Jrai hmâo mơ̆, gah Phú Yên hmâo mơ̆, pôl Yuan ñu hmâo mơ̆. Lu tơlơi pơhing. Yua anŭn kiăng ta pơñen lăng, ƀôdah hiư̆m pă phương hướng či truh pơ anăp. Yua dah mơi dŏ anih, anai lĕ. Bruă mơi lĕ, tui sem tui lăng grăp hrơi mông, mơi thâo hlâo. Yơh lĕ. Yua hơget mơi thâo hlâo, mrô sa mơi hơdip hăng ană ƀôn sang ta, thông tin grăp hrơi mông. Ñu mơit kơ mơi. Lĕ thông tin čar tač rơngiao, grăp mơnit mông mơ̆n. Brơi kơ mơi. Anŭn mơi thư kơ ană ƀôn sang. Kơnơ̆ng dua ayŏng adơi kơ mơi anai lĕ. Dŏ mă rĭ hrơi ƀơi màn hình anai ai ñu. Tin pă ta hmâo. Hmâo ôh ayŏng adơi. Hmâo prăk ôh. Yua anŭn mơi hưn kơ jih tơlơi anai. Mơi mơdah kơ jih tơlơi anai. Mơi uañ pap kơ ană ƀôn sang, ană yang ƀôn ƀơi yơh. Đa tơ ñu mơit hrơi, đa tơ ñu mơ̆ mơit hrơi ôh thông tin. Mơi ƀuh, mơi thâo. Mơi blŭ yơh, mơi lač yơh, čang kơ kơnuk kơna Yuăn klin tơdŭn đuaĭ. Dai tơlơi ngă jhat ƀai. Čăm ƀing ƀôn sang, mă lŏn ala yơh, yua čup pưk sang ƀơi yơh. Ană, sĕ sim rŏ anai wa ñu. Ih kâo, drơi ƀuh, diñu nao Nha Trang, hlơi pô nao, drơi lač pô anŭn mơ̆n. Drơi bi mni pô anŭn mơ̆n. Ƀơi yơh, sĕ kâo lu, wa mă gĭt kơ trŭn ñăk nao. Wa lač kơ kâo, ih bi mni dih wa mă čăm. Kâo bi mni, ñu nao Nha Trang, kâo lač nao Nha Trang. Ƀuh dih mơ̆n. Mơ̆ nao, kâo lač mơ̆ nao, snăn mơ̆n rŏ anai. Hlơi pô nao. Kâo ƀuh wa Hin nao, mă Brin, kâo mni wa mă Brin. Kâo ƀuh Y Suai, kâo mni Y Suai. Kâo ƀuh msĕ si wa Tuan, kâo mni wa Tuan, ayŏng Tuan, kâo mni jih. Bli, ta ƀuh bli, ta bni, wa bli kơ. Wa bli, wa bli, wa bli mơ̆n. Tuan khua lač gir mơ̆n. Snăn mơ̆n mơi gơ̆ blŭ grăp hrơi, grăp hrơi sĕ lač wa ñu. Mơ̆ hmâo sa prăk ôh, arăng mơ̆ brơi prăk ôh, mơi blŭ, mơi mơ̆ uañ ôh. Yang ngă mơi čang kơ rŏng lŏn thâo. Čang kơ Amrik thâo, čang kơ Yuăn klin thâo, kơ tơlơi ñu tŭ juă drơi. Ih ƀuh yơh, mơi mơ̆ blŭ, mơ̆ pô blŭ ôh. Ih mơi đuaĭ ñu bi mdjiê, mơi sĕ bi mdjiê djuai ania drơi hrơi anai. Lŏ dŏ kriêp, lŏ čang dŏ ôh. Čang arăng thâo jih jang tơlơi čang arăng mkra. Sĕ snăn. Kơ mni jih pula. Anŭn lu abih bang, tơlơi anai mơi bơni lĕ, ƀu djơ̆ mơi bơni kơ tơm anăn mơi thâo, lu ayŏng adơi ta. Đa mơi thâo anăn kơ. Mơi thâo anăn dih kơ. Tui kơ ha, ƀing lu, ƀing pôl djă bruă anŭn wơ̆t, ayŏng Nhŭp kơ đai. Lu ƀing brâo anai mơ̆ng Thái Lan anai nao mơ̆n. Mơ̆ng Thái Lan anai, mă phơi kơ. Ih glơ̆, anŭn kơ sar ih glơ̆ kơ nao mơ̆n. Ih ƀuh yơh. Kơ brâo nao Thái Lan dŏ pơ Mi dih kơ hmâo ha thŭn mơ̆n lah. Ăt kơ gir mơ̆n sa blan gir nao mơ̆n. Gum gŏp prăk arăng nao mơ̆n. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn ta ƀuh tơlơi khăp, mơnuih ƀôn sang ta lĕ. Khăp. Ñu dơ̆ng ană plơi pla. Yua lĕ čang kơ tlaih mơ̆ng tơlơi Yuăn klin tŭ juă ƀuh yơh. Anŭn yơh. Yuăn lĕ góp gió làm bão, čuh ƀiă, čuh ƀiă, čuh điêt ƀuh yơh. Anŭn yơh. Mrâo truh yơh dŏ kơ hmâo kơ gir mơ̆n ih ƀuh yơh. Anŭn yơh. Snăn lah, mă phơi kơ, ih mĭn lah. Yua anŭn tơlơi yôm kơ ta, tơlơi bi mni khăp kơ lu. Ƀôn sang. Yua ta hmâo prăk lu, ta pơyơr ană ƀôn sang ta khăp. Yua lĕ. Tơlơi khăp mdê mdê. Ta ih hmâo khăp, khăp lĕ ih pơyơr kơ prăk tui kơ hmâo ayŏng adơi ta tui. Ta hmâo nao ôh, kơ tui kơ khua ƀu brơi. Kơ brơi tui kơ prăk ta, ta 200 ta. Biă mă kơ pơčah tui 150 đôč. Samơ̆ ta brơi 200 lĕ. Ih ƀuh. Hmâo tơlơi mơyun mơ̆n. Pơ ƀing truh nao anŭn lĕ, hmâo tơlơi mơyun mơ̆n. Yua anŭn tơlơi yôm kơ abih bang ană ƀôn sang ta, tơlơi khăp, tơlơi djru kơ ană ƀôn sang. Ta mĭn ƀing ñu dŏ anai ngă hmâo dih đĭ ơ ñu anai yơh. Hmâo sang dŏ anai, hmâo mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă djăp, ƀu kiăng ta kơ lŏn čar tơpơngư anai, ñu djai ơ ñu ñu anai yơh. Yơh lĕ. Samơ̆ ƀu djơ̆ tui anŭn ôh tơlơi mĭn ayŏng adơi. Abih bang ta ih dŏ čăt ñu, mơi hŏk mơak mă. Yơh lĕ. Mơi hŏk mơak lăm lơ 10. Anŭn, blan 7 anai yơh. Tui anŭn anai tơlơi khăp mă mơ̆ng rơnŭk thŭn 75. Truh anai yơh prŏng abih bang. Yơh lĕ. Hlâo dih hmâo mơ̆ ur msĕ anai. Ƀu djơ̆ hăng tui găl kơ ană ƀôn sang ôh. Yơh lĕ. Lu Yuăn mŭt tơma. Lu Yuăn. Anŭn mơi ƀu thâo. Lĕ ur lĕ lĕ, lu Yuăn mơ̆ mbĭt anŭn. Lu hrăm hŏ Yuăn mơ̆. Lĕ dŏ mă ƀing ngao, dŏ ñu pia White House anai. Nhà Trắng anai. Dŏ anŭn ñu hmâo tác dụng. Mơ̆ anŭn mŭt ôh ti quốc hội sĕ si hrơi anai ƀuh yơh. Hrơi anai truh kơ 15 čô, ayŏng adơi ñu anŭn mŭt ih ƀuh yơh. Anŭn yơh. Ti Yuăn anai anŭn sắp xếp anŭn. Anŭn drơi ƀuh sa tơlơi mơak kơ djuai ania. Yang ngă arăng thâo kơ tơlơi drơi čang. Ƀu drơi ur ƀu tač hrăp ur broh dŏ ƀơ̆ng khut, ia bah lah. Drơi wĭt anai, anŭn dŏ hmâo. Tơlơi thâo kơ drơi, ih ƀuh yơh. Snăn, drơi ƀuh sa tơlơi mơyun wai, sa tơlơi mơak. Leh riêng biệt hla kơ ơi khua păn kŏ drơi Pham Êñuôl, dơ̆ng mơ̆ đưm dih. Hlŏng dŏ mơtuh hao ƀuh yơh. Hlŏng ti Mi dih. Anŭn jing sa tơlơi bi râo phung kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Brơi ñu ƀuh. Brơi ñu ƀuh. Ñu lač lĕ Fulro čih leh. Anŭn Fulro anŭn čum ao brung năm nah lah. Đêga abih mơ̆, Đêga 20 tăt mơ̆ ñu lĕ. Ih ƀuh yơh. Ti phao čih Đêga mơ̆ ih ƀuh. Anŭn yơh. Nah, ti krui phao anŭn. Ti krui phao si kơ si ih ƀuh yơh. Ti Mi dih si ngă hla kơ kŏ mă. Nah, mơ̆ng đưm dih leh. Mơ̆ng đưm dih leh, mơ̆ng čăt yâo mơ̆ lĕ. Anŭn ñu lač ñu mưč Fulro, mơ̆ng čih leh. Mơ̆ hmâo bruă Fulro yơh anŭn, leh ih mơ̆ thâo Cộng sản. Leh Fulro leh pơnah tŭl ƀơi sang yơh. Nah, leh kâo anai gih kơdih ih lăng yơh. 20 anai arăng nao trŭn ih lăng yơh. Leh ruai anai si ngă, brơi ih lăng. Brơi ih thâo. Kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam, ih tŭ juă đe ih djai đe mơi. Mơ̆ hmâo ai mang, ih kơblang lah, ih rah phung kơpă djai ih ƀuh. Ñu mơ̆ hmâo jing ai mang. Yang ngă ih bi mdjai ñu. Ih ngă jhat kơ ñu. Ñu đaŏ Ơi Adai, msĕ si Nguyễn Kơnul lĕ ƀuh yơh. Ñu khăp kơ ană ƀôn sang, ană yang ƀôn, mơ̆ hmâo tơlơi soh ôh. Bi mdjai, mưč mač hĕ. Ngă hĭ ăt rao gŭn. Hal tui si ngă. Ih rah pô kơpă ih răng snăk. Djơ̆ tui si čang mơ̆ djơ̆ čô ană Ơi Adai arăng snăk. Ñu mâo djai hơai mang kơ ih ôh, ñu mâo bruă ñu djai. Rah ñu mñi lĕ truh pơ čar tač rơngiao dih. Arăng thâo kơ tơlơi ñu djai. Ala čar rŏng lŏn thâo, Liên Hiệp Quốc quốc tế arăng hmư̆ hing arăng thâo. Msĕ si phung djai mrâo anai nă ƀuh yơh. Ñu mâo jih lĕ ñu djai rup anăn djŏp anŭn. Msĕ snăn. Arăng nao ih anai. Arăng nao ih lŏ kăn lŏ brơi lĕ ih lŏ gang nao si tŏ ih gang, si tŏ ih gang. Arăng srăng yua ñu pia tŏ áp lực yơh, vũ lực yơh, brơi drơi lăng. Hlơi dưi ñu hŏ Liên Hiệp Quốc. Việt Nam một nước nhỏ bé ñu pia hŏ quốc tế, cộng đồng quốc tế drơi kăp lăng. Kăp lăng msĕ snăn wa. Yua anŭn ayŏng adơi ah, mông anai hlâo abih mông laih, dŏ ayŏng adơi mơi ră ruai kơ tơlơi bình luận kơ ană ƀôn sang ta hăng kơnuk kơna cộng sản Việt Nam. Anŭn ih krăp lăng kơsem grăp hrơi mông, ƀing ih anăm phui hrơi mơnit mông ôh kơ tơlơi lăng. Tơdah ƀing ih phui hrơi mông sĭt nik ta lăng ñu ƀu thâo krăn ôh kơ kâo ôh. Tơlơi hrơi anai hiư̆m pă, hrơi gih hiư̆m pă, yua ta tơlơi truh mơnuih ta lĕ grăp hrơi mông phara phara. Hrơi anai ñu truh tơp anai, hrơi gih ñu truh tơp dih. Anŭn yơh. Brơi ih lăng nanao, ih thâo. Lăng nao, kơ ayŏng adơi mơi mơdah anai. Bơni ayŏng adơi ƀôn sang khăp anai. Čơrê New Free hŏk mơak ih kăp lăng. Lač čăk lu.